je Baba Garia ni kogni mote sungora tini khulagi tungo. Hakwa jeda orang থেকে 1 কিলোমিটার জায়গা থাঙ্গে টিপুপ্রা দङ কাশা ও জায়গান থেকে ও পিকজক থামানি 1 কিলোমিটার থাঙ্গে গোপান কাশা কতনা প্রজেক্ট দङ তলাও বিনি গতিরক মানানো থানি কুতাই খাই কুফু গামছা খাই কুফু বে খাই কসা রুকো তো কাঞ্চা তিনটা ই কুপুর কান্তলি কুপুর তুমজা 하긴 나 klumka anoni loge haina hai omor khabani ta khuktai bukhuksong tabuk pasta ni sai lai thangka Baba Garia Robindro Dev Burma sak Baba Garia hingko sinai samani phungo saka bo hapung phobjak mani ni 1 kilometer hai thangi kaise bu phang tonga ar thangi nai di ni samani naikha thik no khabani ta khuktai bukhuk nor no bang phunuka Manliya kamil Lukurok gosiri kamanya keba batatal hani saka keba babisa salalia abo hai klaino tabuk pastao nai di himan regei chini takhuk songbo naikha pastao thangyo naikha Manliya nge tabuk tamni sanai bono norok belai wan chuk tai kok tamni sanai abono sungbo ne khuktini khnawana boro bo samani kokno regei o bisrang gonso tongnai Baba Garia ni goi sinai Robindro Dev Burma samani kokno regei takhuk nono singnam songmani khomono ningbo nukhna social media bo YouTube waire waibo sawi tangmani Baba Garia ang Baba Garia se ang bisrang gonso tongnai ni samani bo asamani no tui ningbo nukhna haisi bo okong saka bo hakwak mani bini ban ni 1 kilometer hai thangkano bu phang tolawo bo gamsa kanjak ri koto chumjak khe bo be arono bini mang tui tongo ni samani tui phungo nor kamiam tai nalaikha ngata pastao nai di ni saman tui norok nailai tamara man khamanya sagar do camera buskango Lukurok buskango puja sang mia horba sumangse pura ang tinta saitara ga besaka besawani besinte ini awar sini audio viral kaisa social media sung nuka ang chui besawan sen nubat temahin no himbara tokko birmoni Tripura bini mangkathe tini sung hak parane bro sapung hopong sung khumane pura tini bai ek mas ra kawai thanga khumane besinte sung maya aban besinte audio viral ga sung nuka tini Baba Garia ni besinte tini 1 kilometer ata hai tini birmoni mangkathe ara phang to jaga teibe prak tongo aba ara tongo ara thangkhaina manai aringe miyaga sagas ka tini bkhaw bra ke tungthogai ma koboi phang oi mana koboi ngoi mana hinge chung jato tini video na share khai mana sinte tini jato tini Srikanto aba Kairam aba hati chung para duita para mijage chung jato bro tini 50 jon khai pura teiga akhoi chung nai dekha nai jane sinte pura 1 kilometer ya 2 kilometer nai kha chung thik phang kato phang kopor jara botongo phang kopor jara to jaga chung pura ara khusagai chung jata video ra bonanu nai aba nai kha chung aba maya nam sinte chung aro sini dongo TV channel nam sinte nukha tini abar bini interview nukha tini bini mang kthi manai pasta somai kai abar mana hinge aske chung difaro nai ja sapung nai jatini tau taiwasa chung bini kau ko video nai Baba Garia ni kau ko video nai hinge chung pasta sombe chung thangnai ka thangnai mi chung tau maya abon bagai bna tini Baba Garia thane brek request khaigo tini sungla jata parane bro sung nai tate pura chung 1 mas ra 1 man ra sung kai thanga chung tabu saya thuya chaiga jata bihini mukoni muktei khibini nuga chung jata parane bro ra chung mukon muktei ko ja chung naitro lekha chung maya tini government ni sintebe singari tebijak JCB tebijak singari be naitro manbo tini singari be 2 din da naikha kono mania ramasna maya anba tini pasta sumai manai ke chung pasta sumai be chung maya pasta bu naito la khenaro naito kha thang manya na naito maya aban bagai Baba Garia thani chung bela ke request khaigo bini thani wa nung jidi nukhoi tongai ga sini tokko birmoni Tripura ni bagai mang ka thina nungsa phaige chung je nangmani na gari barang thu nung je nangmani chung na subaso khainai bakhe ne thani bela ke request khaigo nung jate khna ebakhe soni jam sini phaigai sini birmoni Tripura ni mang ka thina nung naitor nani bagai chung bo jata subanai nung phaima ke bela ke hamle na thani ko bago tini norok tabuk nayo norok to sana thaka nokha tarsa heromui nai lekha Manliya hinke tini tong no boto noko asuk turi sawi tong hinke oro phai norok nang khangke gari khoros ropon norok runai tobo oro phai bo jaga phunugir nani ingthung haitana abona sung je nangmani gari bara khoros sung runai bo je bi sung abu phana sung jata parane bro sung gosego bonba birmoni mang ka thina bonai trogor phainali ungthuk bin thani ka sung request khaigo parane bro acha belena hambai ta khogin chirum bisarti ani bu bineswar Tripura kapani ta khuktai bukuk song norok khnawai mankhna borok koikha request khlaikya Baba Garia ni goi sinai Robindro Dev Burma no
borok nokha talsa heromui naikha naitugui manliya karui manliya borok ni chaitok mani bai tabuk bini thani yakung romi khulma hai kaisano tong sibo norok oro phaiei nung o jagao phaiei bini mangkate karui Rwphai Sidi nang khangkanono malkhungni khorosor phano rwnai eba gari bara rok phano rohonai borok kami khungsa gosilaikha tabuk omo haino borok phungni taimo eba phungni jorao naikha manliya sariko bo haino naikha manliya pheba tatal kok samana hai klai tongo baba Garia ni gosinai sak Robindro Deborma nung tomungno angnono thasing video lai thangjago saka eba norong nuguyo mankhna nung tomungno sawi mankha hinke phaiei Phunokgwi Rwphai di kami amtani Lukurok no chobanai tongo khabuni ta khuktai bukhsong jeng kami amtani Lukurok khuktai khnai mankha abo hai khlaino jeng norongno belaino update dui thangnai tai bini khukti bo jeng khna pinai o baba Garia ni gosinai Robindro Deborma ni khukti bo tamosha phanyani gora gosi abo jeng norni buskang tubunani bagai chaitok tongo eba chaitok nai abai khlaino belaino hambai